Bonjour à tous, bonsoir à tous. Merci d'être avec nous comme d'habitude sur Kanal Austral, bien sûr, avec un invité aujourd'hui qui va nous faire de la chanson dans cette émission Parole d'artiste, qui nous va faire de la flûte aussi dans cette émission. Mais avant tout, avant tout, nou néna osi kèlkin ke zot i koné bien. Ali, li èm sosis, li èm le tcha-tcha-tcha, li èm kas lé kui, li èm fé du live tous les jours, li lé in ti pé sak i apèl l'influenceur de Kanal Austral avèk moin isi. Ébin, nou néna Abon. Koman i lé, Abon ? Bonsoir, bonsoir, oui, bien. Ah, mé lé bien, moin, ou lé bien, ou ? Trankil. Milien Germinal. Mi trankil. Alor, ou préfèr pa la Abon oubien Milien Germinal ? Ninport, konmsa ti vé. Demoun néna le droi, li néna le shoi. Li néna le shoi. Ouais. Momo osi ? Ninport. Hein. Na dot ankor konmsa ? Mon kaf, mon shéri, mon amour. Ah oui. Alor, Milien, ou lé pa tousèl zordi parske nou néna osi in invité de shoi, hein. Ouais. Koman li apèl ? Li apèl Patrick Panavasson. Oui. Panavasson. Koman i lé, Patrick ? Ah, bin, lé la mèm, hein. Enchanté, bin, mèrsi pou l'invitasion. Un, deux. Ouais. Mèrsi pou l'invitasion, hein. Oui, oui. Finalman, voilà, é sa tonm bien, toultan mi voi la télé, bin la, mi lé an dirèk. É voilà. Ou mèm si pa an dirèk, é nou pas a la télé. Bin non, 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 inkièt pa. É la, kosa ou néna dovan ou konmsa la ? Mé la, sa sé bann flit tradisionèl, hein. Hein, k'ou la fabriké oubien sinon i... Ah non, ma fabrik sa, koman i di sa, la pès létan, ma di sa, la pès la mèr. Hein. É finalman la, ma pran le golèt la pès, ma fabrik mon flit, ma pran modèl si internet. Le zour la, poison i bèk pa, li atrap le golèt, li la koupé, li la fé dé flit avèk. Konm poison té bèk pa. Bin, an fin de kont, la, li la fé sa dan le tan Covid, sa, non ? Bin, poison té bèk pa. Mi di, mé koman i fé ? Non, parske mèm poison té bèk pa. Voilà. Alor, ou néna plizièr flit dovan ou, la, hein. Oui, ou néna in soprano. Ouais. Apré, ou néna in an do la, la, ou néna in an sol. Ouais. É finalman, la poin lanboushir, hein. La poin la bèk. La poin la bèk. Bon, ou néna in travèrsié, apré, ou néna in flit in pé bolivien osi, hein. É stil bolivien, voilà. Ouais, ouais, ouais. É sé ou mèm ki fabrik bann klip ? Oui, mi fabrik sa, mi pé donn dé kour bann marmay, tousala, hein. Ah, dakor. Ou néna le do, ré, mi, fa, sol la, bon, alé. Ouais, ouais, ouais. É Toto laba, lot koté laba, tann kas aou lé kui, hein, Toto, hein. Mé bon, si nou lé la, sé parske ou sa shanté osi in ti pé, mé avan tou, la, Milien i koné aou bien, hein, Milien. Alor, kisa i lé se pèrsonaz ke nou resoi zordi la ? Bin, se pèrsonaz, sé in boug trè cool. Li la arivé, ma di bonzour, mé té koné pa li, hein. Sé mésyé Joël Bateau. Oui. Fréquence 974, é la apèl amoin, di amoin koman, si mi gingn pa oir ali, la, donn amoin son niméro. É apré, ma apèl ali dirèk. É apré la, bin, le koméraz, ma téléfone Christelle, é Christelle la di, lé bon, nana la dat, lé bon. É apré, voilà, li ariv la. La, li ariv la, hein. Mé ou lé parèné osi par Mafan Pro osi, hein. Oui, Mafan Prod, é voilà. Ouais, Mafan Prod, hein. Sé li le prodiktèr. Mé finalman, la, dan le konfinman, hein, tout la déklansé dan le konfinman. Konfinman, lavé pi travay, lavé pi rien. Oui. É konm lavé in studio prodiksion, nou fé avèk dé pot, tousala, demoun la donn la min avèk, hein, té plézir. Mé finalman, la, ma mi fé pèrkision, ma fé in pé la flit. Mé finalman, le gars la ashèt shakinn in kayé. Mé kan li ashèt le kayé de shan la, bin la, la déklans in afèr an moin, ouais. Ou la shanté ? Ah bin oui, non, bin, shakinn son kayé. Bin la, ma komans ékrir. Mé finalman, moin la dé troi, moin té koné shakinn son zafèr. Bin, hein, mé la, la parti tro loin. La parti tro loin. La fé révèy in afèr an moin. Hein. Ou té shant pa avan ? Non. Té fé in pé repriz, bann afèr konmsa. Mé finalman, la, nou tout na dé savoir-fèr. Mé néna dé moman, ou ariv dan in kontèks, la, i pé révèy in afèr antérièr de nou. Konm li la révèy sa, bin voilà. Mé mi shant dé troi séga konmsa, mé finalman, mon afèr, sé R&B, séga, zouk, love, et cetera, koi. Ou fé tout, tout la. Ou lé intèrnasional. Non, mé pa vréman, mé la mizik lé inivèrsèl, ti voi. Mé sé pou sela, bin, mi vé larg dé troi ti son sérié avan li kit la tèr la, ouais. Hein. Bin, voilà. Ouais, ouais, ouais. Le promié son ou lavé lansé konmsa, sété lékèl sa ? Sété Séga Lamour. Séga Lamour. In morso k'ou la ékri ou mèm, ouais ? Oui. Hein. Banna la èd amoin in pé osi, hein. Bann pot tout. Hein. Séga Lamour, lé pa mové, sa, hein. La pa in klip, mé atansion, sa, hein. Ou pa de klip ditou, parske moin la zamé vi. Si, na klip. Ah ouais, na dé klip, hein. Bin koi, poukoi ariv shé nou ? La fé tourn lil, la klip. La, di Mafan Prod anvoy pou nou, alor. Lé bon, ma di Mafan Prod anvoy pou zot. Lé bon. Moin na dé troi klip kan mèm. Ah, lé bon, hein. La fé tourn lil la avèk in kok an lès. In kok an lès ? Ah oui. Le pov, li té fatigé sirman. Ah non, nou la donp ali. Ah bon ? Ah oui. É bann zami dé zanimo la, la pa ranti ou, non ? Non, té tro zoli lé zafèr. Ma shant pou La Rényon, Volkan, tousala. Poukoi vi sa, alor ? Ba, poukoi vi, ma oir bientôt. Ah bon, nou nora lokazion. Bin, lé bon, nou va fé tourn ali, de tout fason. Lé bon, alor. Alor, Milien, kosa ou na pou dir avèk out kamarad Patrick Palavasson ? Bin, Patrick Palavasson, bin, sé koi, a capella, le promié morso la di la. Hein. Parske la di, Séga Lamour. Séga Lamour. Ah, ou pé la di amoin la, Séga Lamour pou zot, hein. In ti bout, in ti bout, fé konèt demoun. In ti bout, hein. Lé bon ? Ouais. É sa, in morso, ou koné ? Sa, le promié morso. É sa ladan la, la poin klip, la poin rien ladan. É la, na koris tout sa, moin. Mé mi vé dir, la poin klip, la poin rien. Ah. É anvoyé. Anvoyé alor. Bon, bin, nou anvoy ali alor. Bin oui, anvoy ali alor. Mé nou atann aou la. Ou mèm mon lamour lémé, zamé nou détrui, nou va séparé. Lès koz sak i kritik ta voi, tank na la vi, na léspoir. A sak moman mi pans aou, malgré lo tan i zoué kont nou. Mé mi oz mèm pa imaziné la vi san ou a mé koté, mon lémé. Ou mèm mon lamour lémé, zamé nou détrui, nou va séparé. Lès koz sak i kritik ta voi, tank na la vi, na léspoir. Mé, kan li la arivé talèr la, ou koné kosa ma lavé, mi kroi ke sété Calix la arivé. Mé li rosanm Calix, li rosanm Calix, an plis. Mi savé pa moin Calix té shanté, non, mé la, mintnan, mi koné, sé pa Calix, sé Patrick Palavasson. Voilà. Patrick Palavasson. Voilà. Voilà, voilà. É, ékout, ou koné koi, ou koné, sa lès aou shanté pou de vré. Hein, pou de vré, vréman, laba, sur la sèn, lot koté, laba, la. Émilien sera à la batterie, Malo à la guitare, moi à la basse, é ou o shan, in morso ki apèl koman ? Brian. É Brian osi, Brian sera la. Brian sur la klosh. Percussion, hein ? Percussion. Percussion. Brian, li fé tambourin. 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 Voilà, voilà. É morso i apèl koman ? Kosa ou di, kosa ou di la ? Ah, morso sa shanté la. Morso. Mésyé Mantèr ? Oui. Voilà, Mésyé Mantèr, mèm. Mantèr. Ah bin, larg ali alor. Alé, alon larg sa. Ah non, la. Bon, alé, alé, nou sava, apré nou rovien dan in ti instan, tout de suite apré, hein, lé bon ? Alé, alé, alon. Lé parti. Ok. Alé, alé, alon. Bon matin, li mèm promié pou rouv son baro. Apré dé, troi pèkto, ti koz an tro. Té talon, té la poin loto. Té la poin larzan, té mèm gro zozo. Ou pi pa mèt lésans dan ton ti moto. Pou mont la-o la kaz tonton Berto. Demoun apèl ali Mésyé Kotidien. Tou lé matin, touzour mèm rofrin. Son kondman lé touzour paré. Tout zistoir sa li koné. Ali mèm Mésyé Komantèr. Son lang lé bien déliyé, son zik la fini griyé, ali mèm Mésyé Mantèr. Mésyé Mantèr, li fé komantèr, koné tout zafèr, mé li mèm mantèr. Mésyé Mantèr, li fé komantèr, koné tout zafèr, mé li mèm mantèr. Ti ékout ali debout, ti dor, kan ti kroi la pi nana ankor. Mésyé Mantèr, ou la tap for. Ti di lo moun ke la fini mor, alé voir ke li viv ankor. Mésyé Mantèr, ou lé tro for. Kan ti na larzan, ti san pi ton kor. Kan ti sort déor, ti na zamé tor. Ti di banna i fé tro lo sor, kritik demoun, sa lé dan ton san. Mésyé Mantèr, li fé komantèr, koné tout zafèr, mé li mèm mantèr. Mésyé Mantèr, li fé komantèr, koné tout zafèr, mé li mèm mantèr. Tout ali debout, ti dor, kan ti kroi la pi nana ankor. Mésyé Mantèr, ou la tap tro for. Ti di lo moun ke la fini mor, alé voir ke li viv ankor. Mésyé Mantèr, ou lé tro for. Kan ti na larzan, ti san pi ton kor. Kan ti sort déor, ti na zamé tor. Ti di banna i fé tro lo sor, kritik demoun, sa lé dan ton san. Mésyé Mantèr, li fé komantèr, koné tout zafèr, mé li mèm mantèr. Mésyé Mantèr, li fé komantèr, koné tout zafèr, mé li mèm mantèr. Komantèr, Mésyé Mantèr, Kotidien, tou lé zour mèm rofrin. Sa mèm, mèm sa. Mèm out pantalon i kroi pi. Mèm pantalon mé i gingn pi. Amoin osi mi konpran pi. Zoué la komédi. Mésyé Mantèr, li fé komantèr, koné tout zafèr, mé li mèm mantèr. Li fé komantèr, koné tout zafèr. Ében, nou rovoila, in, nou lé ankor la, in, ah oui, nou la revni. In, ali té sava, li. Bin, li la fatig anou, li la fatig anou, té, mon noir, ouais. San répété, san rien, bin, ouais, ouais, ouais. In morso konpliké an plis. Oui. Pa tro fasil, in, pa k'in not dedan, i rotourn, i sava, i rotourn, i sava. Li la shanj, lé pa karé lo morso, konm i di, in. Mé omoin, omoin nou la éséy fé ansanm. Mèt lo mikro bien dovan la boush. Omoin nou la éséy fé ansanm. Ouais, ouais. É mi oi zot bann bon mizisien osi, sé moin. Ouais. On diré si travay avèk zot, pa mové, zot, in. Bin ouais, mé anou répèt pa, nou, in. Anou, i ariv la konmsa, in. Ah, lé bien. Kosa i parl lo morso la ? Sa i parl in pé bann, tu vois, moin néna in ta dalon, nou, konm nou tout, in. In. Néna in ta dalon lé montèr, ou voi. Ba sa, sa va, ti mésyé mantèr, fé komantèr. Konm kotidien, tou lé matin, mèm refrin. Ouais. In. Son dik la fini réyé, son lang lé bien déléyé. In. Mé son dik lé fini réyé. Ah. Mé li koz mèm. Eh bin. Mé ou mèm, mésyé mantèr, in. Voilà. Listoir, sé sa, ouais. Ti morso zoli, in. Ti morso zoli, ouais. Eh, ou koné kosa nou sa fé, ali ? Di. In, nou sa poz in kou son mikro. Poz in kou son mikro. É moin, mi pran mon mikro, konmsa, mi sa mèt dovan ou, konmsa. In, é aou sa pran in kou bann morso d'boi, ou néna banbou, té la, in, in, ou fé anou in ti morso, kosa ou di, ou ? Bin, la, in ti son, in ti son pou nou. In ti son. In ti son La Rényon, in. Konm di banna, alé, larg in ti son La Rényon. Largé. La ravine de l'eau i koul. Ah, bin, lé bon, la ravine de l'eau i koul, in. Merci beaucoup. Bravo, bravo, bravo. Merci, merci, merci beaucoup. On reprend le micro. Sa, sé sak i apèl in flit travèrsièr, sa. Oui, travèrsièr. Sa, sé in pé plis travèrsièr, sa. Travèrsièr, oui. Parske nou na dé flit a bèk osi, non ? Oui, nou na bèk osi. A bèk osi, in. Moin la ashté sé fot élèk, tout komèrsial. Sa, la, mintnan, sa lé la, la ? Sa, ma fabriké, mé lo komèrsial lé laba, lé... Ah non, moin pa lo sat banna, in, pa sa, fot élèk, fot élèk, nou va alé oir ali nou mèm, in. Eh, bin, par kont, la, lot la, sé koi, lot la, sa ? Ah, donn amoin lot la, la, mon mikro ankor la, la, in. Sa, lo modèl, i sort an Bolivi. An Bolivi ? Alor. Oui, an Bolivi, sé pa bolivien, in, sé d'Amérik. Ah, ouais, ouais, ouais. Aparaman, ou fé reggae. É fo mèt dé plim pou shant sa. Ou gingn souf reggae, larg reggae in ti kou la. In ti reggae, lé bon, ok. Alé, alé, bien ékout aou. In ti Bob Marley, Bob Marley. Ah, Bob Marley. Bob Marley, sé Bob Marley. Ouais, ouais, ouais. Largé, largé, Bob Marley. Largé zafèr, oh. Pran sèl-la. Ah, pran sèl-la, lé myé. Alé. Ouais, in, in Bob Marley. Ou balansé. Ah, mé ou aprann mikro, bin, lé gayar, bon, in. Lé bon, in, lé gayar, in, bon lartis. Ouais, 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 ouais. Na koup in pé, inkièt pa, ouais, la, lé bon, lé bon, lé bon, in. É li lé pèrkisionis a la baz, in. Ah bon ? Kèl instriman, pèrkision, fé la batri ? Non, mikro, non, mikro. Mèt mikro dan la boush, bin. Fé in pé triang, konga, sé dé troi ti pèrkision, konmsa. Ah bon, dakor. Dézord. Dézord. Ah. Mé la, lé méyèr kan i shant, konmsa. Apré, moin na dé troi mésaz fé pasé, ouais, dan lo shan. Ouais, ouais. Hein, hein. Voilà, konm koi, par égzanp ? Moin na in ti R&B osi pou mèt si la rout. Hein. Reggae, dancehall, tout. Hein. In ti zouk love osi, kan mèm, la. Ah ouais ? Lé pa rienk Francky Vincent, hein. Hein. Li osi lé la, hein. Ah bon ? Ouais, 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 ouais. Bin, in ti zouk love, in ti seggae. Konm mon kouzin, bann kouzin morisien. Sa la, in ti seggae, in ti reggae, par kont, sé mon, mi yèm reggae. Mi oblizé larg in reggae dancehall. É ke, ah, bin, ou yèm reggae, la. Èske mi fé in ti kapéla pou zot, reggae dancehall ? Mé bon, in ti kapéla, alor. Alé. Bon, mèt lo mikro bien. Ouais. La Rényon lé pèrd, mé nou lé la, tout domoun la pou kouri. Oté lo frèr, pèrd pa lo kontrol. Oté lo frèr, sort dan la kroizé. Hey. Gèt kosa la arivé, nou lé divizé, pèrd pa nout lidantité. Ah bon, ah bon, ah bon, oté rényoné, ah bon, i anshèn la-dsi. Hey. Pèrd pa nout lidantité. Lidantité. Gèt marmay, lé dan shomin. Hein. Lé pèrdi dan Babilone. Babilone. La pa moiyin dékone, sé pa moiyin dékone. Pèrd pa lo kontrol. Mèt pa moin la zol. Lol. Moin lé fièr d'èt kréol, dan mon ti kaz an tol, mèm dan la siklone. Rès pa dan lalkol. Lol. Pèrd pa lo kontrol. Wol. Tèr la fé pa lo cowboy. Mol. Atèr la mi kontrol. Bol. Yes. Ah, é ah bon, pi fé la mèm shoz, hein, ou rès dan lo ritm. Hein ? Ou rès dan lo ritm, hein. Ti boug la ariv isi, basin labou. Li ariv, ay, mi koné pi, té in pé mayé. Ti boug la ariv isi, basin labou. Li té tèlman kontan, li la boir son ti rom. Ah oui. É la di konmsa, isi lé magnifik. Lakèy lé ékselan. É tout lo moun. Banna i mèt anou alèz. Èz. Oté La Rényon, isi lo méyèr. Brian, ousa i lé ? Lé dan la kour. Élikoptèr. Sint-Sizane i reprézant, lé gars. Ah bon. Fasad vézétal partou, hein. É ou abit pi Sint-Sizane, ou abit pi Sint-Sizane, ou ? Non, fami Sint-Sizane, amoin sé Saint-Paul-Plateau. Dakor. Sa bann i mèt dofé la, ouais. Ouais, ouais, Plateau Caillou. Bin, alé, tann in pé dofé, voilà, tann dofé, la savane, la. La savane, la savane. Mé fé plézir, lé gars. Mé bon, Patrick Palavasson. Patrick Palavasson. Oubli pa li, hein. Oubli pa son nom. Hein, di banna, oubli pa ou osi, hein. Ouais. Oubli pa ou, hein. Mèrsi, hein. Lé bon. Sinpa. Ok, lé bon, ok. Néna ankor mésaz fé pasé, mé o fil dé tan. Lé bon. Ok, mèrsi, alor, mésyé. Mèrsi bokou. Sinpa. Ouais. Sa na pou dir ali, bon, sa va. Bin, mi sa di, bin, bone shans aou, épi, bin, plin bone shoz pou ou. É mi èspèr la proshèn foi, va revni. Bin oui. Nou èspèr ke la proshèn foi, va revni. Ma pa maroni, mé mi vien, moin. É bon, alor, ok. Alor, atann, é Patrick Cavani, ton out fami, sa ? Oui, oui, oui. Ah, bin, lé super, li lé la, li la. Bin, atann aou, bin, atann aou laba, boir in kou avèk koi, apré kan la fini laba, hein. É de tout fason, modérasion, bien sir, hein. É an plis, ant nou, mi zot vréman, moin na ékouté lar plastik, latelié, moin na lintansion. Ou fé de la pintir, la, di amoin. Pintir abstré. Ou fé de l'abstré, oui, sur toile de lin. Ah, an plis. Pintir a luil é tou. Ouais, pintir a luil. Sé in afèr ma dévlopé dopi mon anfans. Té lé gars, moin té atiré par lar plastik. Dé don Bondié dan moin. Mé domoun i di lo don. Mé si ma pa mèt mon ti doi, mon sèrvo pou fé sa, la pa lo don, pa in kou d'bagèt mazik, hein. Hein. Sé mon léspri, sé ma pèrsépsion. Voilà. Parske konm ou woi in karé la, ou mèt in karé tèr la, la. Voilà. Ou mèt laba, ou alé ron. Ouais, ouais. Voilà. Ou ta plastik, ou ta abstré, sé konm ou di, in pèrsépsion, mé in pèrsépsion iréèl ou réèl ? Réèl osi. Réèl osi, ou fé ? Ah oui, mi reprézant lar plastik, konm mi di aou, koman na dansèz, na tout. Na lo kosmos, na tout. Ah, dakor. Ah, atann, sa, tu vois. Out koulèr de prédiléksion, lekèl ou yèm plis, ou kèl koulèr kan ou fé tablo, lé plis rouz, plis vèr, plis jone, plis oranz, plis noir, plis blan, plis... Ah, moin, sé in mariaz de koulèr. Mariaz de koulèr ? Ah, oui. Ou asosi tout lé koulèr ansanm, hein ? Ah oui, moin, sé in mariaz. Ouais, ouais. Moin lé né le 29 séptanm, moin. Hein. Mé finalman, la, la di, la fèt Sin-Mishèl, le 29, la, dimansh, mon anivèrsèr. Hein. É moin, banna la di amoin, mon koulèr lé vèr monté, hein. Mi yèm tout. Parske moin, mi yèm la natir. Mé mi yèm fizionn lé koulèr. Parske fé in péizaz vèr, fo na dé relief, fo na lo rouz, voilà, bref. Ou lé plis o pinso oubien o kouto ? Pinso, kouto. Pinso, kouto, lé dé. Avèk lo di doi osi. Ah. Avèk la min osi, mi pinn. Ah ouais, ouais, ouais. Avèk mon di doi osi, mi trap pinn, mi pinn. Ou yèm manz koi ? Ou yèm manz pinso avèk kouto ? Ah oui, pinso. Non, kouto, pou pinn, lo kouto. La spatil. La spatil. Ah, spatil. Avèk la spatil, an abstré. Koman i di, la spatil ? Oui, la spatil. La spatil, pinso, abstré, tousala. É avèk mon di doi osi, mi pinn. Hein. Mi fé in démonstrasion osi, lé bon ? Lé bon. La proshèn foi, voilà, tablo osi. La, ma fé pou zot. Proshèn foi, mèt tablo osi. Ou gingn désine in moun, alor, ou gingn désine in moun. Pa de moun, amoin, bon, péizaz. Eh, dakor. Abstré. Sé pou sa li la vi in mir vèr, té la. Bin. Bin, la di in mir vézétal, té la. Voilà. Bin. Dan son koin osi, néna pié vèr. Ah bin oui. Bin, lé bon. Lé sinpa, alor. Mèrsi bokou, Patrick Palavasson. Palavasson. Mèrsi. Mèrsi, hein. Ah bon, Milien Germinal avèk nou osi, hein. Mèrsi bokou. Lé super. É pi, gard tout demoun i gard Kanal Austral. Lé bon, ok. Lakèy, na rien a dir, hein. Hein. Ouais. Ah, bin, lé super, alor. Chapeau, hein. Merci beaucoup. Merci. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission. Merci Richard qui était à la technique avec nous. Et puis après, ben, comme d'habitude, hein, d'autres paroles d'artistes la semaine prochaine pour parler encore d'autres artistes connus, pas connus, ou, international, international. Et même sat i dor dan ti koin boi laba, i vien fé in ti tour, oir pa anou, parske zot lé pa, na pa de vizibilité, bin, shé nou, nou néna la vizibilité, nou, Malo, ah bon. Oui, néna tout zafèr isi, isi, tout zafèr isi, hein. Isi, peinard. Voilà. Hein, merci bien. Allez, nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, comme d'habitude. Allez, à bientôt.